Biar Joko naik ke atas. Kurang apa ya? Kurang garam. Ya Wan, garamnya habis lagi. Dinda! Din! Dinda! Dinda! Din! Dinda, warung beliin mama micin, garam, masako, royco, ya. Iya, Mama. Tadi disuruh beli apaan ya? Kopi atau sampo? Nanya dulu oh daripada salah. Mama tadi disuruh beli apa? Angger banget kalau disuruh ke warung lupa mulu. Ntar mama catat dulu, nyari pulpen sama kertas ya. Iya mah cepetan. Nih. Jangan lupa. Iya. Apaan sih ini bacaannya kadanta bet. Dah, si Bang beli bebas aja nyuruh gua. Di rumah aja ada Anyun. Dah lu nabrak-nabrak wae. Ini mata lu kotok. Emang lu mau kemana? Warung Irfan. Ayo bang, kalian sama gua. Ya. Beli. Ya apa? Nih bang, kertasnya. Buset pakai tulisan. Ini. Nih buat Ical nih. Nih buat Dinda. Ya. Lima. Bocah warung lama banget. Lima, terus? Lama banget sih lu warung. Ketemu Dinda tadi di jalan. Ya bocah, gini-ginian. Buseng, pempes. Ini nggak sepempes gua. Emang pantat adek lu mau dibumbuin ini? Mau disop? Lah iya. Pulangin ah, udah danta lu. Pulangin, ganti. Nih Dinda ketukar. Gua diomelin sama gua. Gua sih sama.